Hola, buenos días. Me gustaría celebrar el Día Mundial de la Poesía con un poema que a mí me gusta especialmente. Es un soneto de Gerardo Diego que se titula Sucesiva. Dice así: Déjame acariciarte lentamente, déjame lentamente comprobarte, ver que eres de verdad. Un continuarte de ti misma, a ti misma, extensamente. Onda tras onda irradian de tu frente, y mansamente, apenas sin rizarte, rompen sus 10 espumas al besarte de tus pies en la playa adolescente. Así te quiero, fluida y sucesiva, manantial tú de ti, agua furtiva, música para el tacto perezosa. Así te quiero. El límite es pequeño, aquí y allá fragmentos, lirio rosa, y tú unirás después, luz de mis sueños. Creo invariablemente en que mañana seguirá hoy y de alguna forma inédita nuestro amor se abrirá paso, porque esperanza viene de espera y yo sé de ti antes que tú, a mi hija, de Mickey Naranja. De marzo incompleto de Josefina de la Torre. No sé por qué voy y vengo de la sombra a la pared, ni yo misma sé por qué se me desprende la luz contra mis brazos en cruz. Me olvidan sola en la ausencia y me cierran las paredes a oscuras con cuatro puertas. Nadie me ve ni me oye. Nadie sabe de mis voces, ni de mi cuello inclinado, ni de mis brazos ceñidos, ni de estos mis pies descalzos. Nadie lo sabe. Yo sí lo sé. Pero voy y vengo de la sombra a la pared y me desprende la luz contra mis brazos en cruz. Desnuda de Roque Dalton. Amo tu desnudez porque desnuda me bebes con los poros, como hace el agua cuando entre sus paredes me sumerjo. Tu desnudez derriba con su calor los límites, me abre todas las puertas para que te adivine. Me toma de la mano como un niño perdido que a ti dejara quietas su edad y sus preguntas. Tu piel dulce y salobre que respiro y que sorbo pasa a ser mi universo, el credo que me nutre, la aromática lámpara que alzo estando ciego cuando junto a las sombras los deseos me ladran. Cuando te me desnudas con los ojos cerrados, cabes en una copa vecina de mi lengua. Cabes entre mis manos como el pan necesario, cabes bajo mi cuerpo más cabal que su sombra. El día en que te mueras te enterraré desnuda para que limpio sea tu reparto en la tierra, para poder besarte la piel en los caminos, trenzarte en cada río los cabellos dispersos. El día en que te mueras te enterraré desnuda como cuando naciste de nuevo entre mis piernas. Entonces sentí una tremenda opresión en el pecho, una opresión en la que no parecía estar afectado ningún órgano físico, pero que era algo asfixiante, insoportable. Ahí en el pecho, cerca de la garganta, ahí debe estar el alma, hecho una ovilla. Voy a leer unos fragmentos del poema Contigo de Gabriel Celaya. Cuando te tengo y me tienes, somos la eterna pareja. Somos la forma indivisa, somos isla en las tinieblas. Cuando navego fundido por tu espesada indolencia, cuando abrazando se encuentro la redondez del planeta, somos a muerte la vida que en mí tiembla, que tú encierras. Allá afuera queda el mundo con sus relojes a vueltas, sus faroles alienados, sus timbres siempre de urgencia. Aquí dentro, tú y yo completamos la conciencia. Vamos así por el mundo, caminando, sonriendo, recogiendo luces chicas con la punta de los dedos y poniendo telegramas de alegrías para el pueblo. Mas nosotros, de la mano, vamos andando y pidiendo la libertad que queremos para todos al querernos. Cultivo una rosa blanca en mayo como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca y para el cruel que me arranca. El corazón con que vivo, ni cardo ni espigo cultivo. Cultivo una rosa blanca. Contigo, de Luis Cernuda. Mi tierra. Mi tierra eres tú, mi gente. Mi gente eres tú. El destierro y la muerte para mí están a donde no estés tú.
y mi vida, dime, mi vida, ¿qué es si no eres tú? Este adiós no maquilla un hasta luego, este nunca no esconde un ojalá. Estas cenizas no juegan con fuego, este ciego no mira para atrás. Este notario firma lo que escribo, esta letra no la protestaré. Ahórrate el acuse de recibo, estas vísperas son las de después. A este ruido tan huérfano de padre no voy a permitir que taladre un corazón podrido de latir. Este pez ya no muere por tu boca, este loco se va con otra loca, estos ojos no lloran más por ti. Vida de Dámaso Alonso. Entre mis manos cogí un puñadito de tierra, soplaba el viento terrero, la tierra volvió a la tierra. Entre tus manos me tienes, tierra soy, el viento orea tus dedos largos de siglo, y el puñadito de tierra, grano a grano, el gran viento se lo lleva. Canta en la punta del pino un pájaro detenido, trémulo sobre su trino. Se yergue, flecha en la rama, se desvanece entre alas y en música se derrama. El pájaro es una astilla que canta y se quema viva en una nota amarilla. Alzo los ojos, no hay nada. Silencio sobre la rama quebrada. No te salves. No te quedes inmóvil al borde del camino. No congeles en júbilo, no quieras con desgana. No te salves ahora, ni nunca. No te salves. No te llenes de calma. No reserves del mundo solo un lugar tranquilo. No dejes caer los párpados pesados como juicio. No te quedes sin labios. No te duermas sin sueño. No te pienses sin sangre. No te juzgues sin tiempo. Pero si pese a todo, no puedes evitarlo. Y congelas el júbilo. Y quieres con desgana. Y te salvas ahora. Y te llenas de calma. Y reservas del mundo solo un rincón tranquilo. Y dejas caer los párpados pesados como juicio. Y te secas sin labios. Y te duermes sin sueño. Y te piensas sin sangre, y te juzgas sin tiempo. Y te quedas inmóvil, al borde del camino. Y te salvas. Entonces, no te quedes conmigo. Mirad a esa mujer, dicen algunos, callada frente al mar cada mañana. Es una pobre loca soñadora, una mujer que desde siempre soñó con ser gaviota y tener alas. Mirad con qué insistencia se detiene a contemplar la isla, allá lejana. Qué distante de su razón la nuestra. Miradme, sí, miradme. A juicio de los hombres ya no temo. Helados juicios que con desdén quisieron congelar las hogueras de mi pecho. No los oigo. Soy una pobre loca, mas al fin mis oídos cerré a la pose vana. ¿Llamáis a esto locura? Seguid vosotros, pues, con la cordura. Si loca me creéis, no me hacéis daño. Natalia Sosa Ayala. La tropa de zombis, de Carmen Gil. 30 zombis en hilera horripilan a cualquiera. Caminan juntos y el caso es que nadie pierde paso. Si el primer zombi vacila, vacila toda la fila. Si va bailando al compás, bailan los demás detrás. Si se da con un obstáculo, comienza el gran espectáculo, porque cada zombi errante se da con el de delante. Una noche de febrero, el zombi que iba el primero se puso a mirar la luna y se cayó en la laguna. Vaya enfado el de la tropa que terminó hecho una sopa y estornudando un montón por culpa del remojón. Si el zombi que va en cabeza bosteza y se despereza, hay 29 bostezos entre traspié y tropiezo. Si el que dirige se pierde, pues el resto lo pone verde, pues todo, que sofocón, dan vueltas sin ton ni son. Esta tropa atolondrada no asusta nada de nada. Y es que allá, por donde pisa, más que dar miedo, da risa. De Líquenes, Pedro García Cabrera. Qué linda manzana verde desmenuzada en el agua. El faro dentro del puerto quema toda su bengala. Pasa un barco y otro barco, estrellas de trenza larga. El viento arrugando sedas con sus finas manos blancas.
Ya la manzanita verde va rodando por el agua, ni hacia el norte ni hacia el sur, rumbo hacia la madrugada, y el faro taladra mares corriendo tras la manzana. Por el Día Mundial de la Poesía he querido escoger un poema de una persona muy especial para mí y para todos los compañeros y compañeras bibliotecarios. Esta persona ya no está entre nosotros físicamente, pero sí que lo está muy presente en nuestros corazones y en nuestras mentes. Se trata de Juan Alberto Hernández García, nuestro queridísimo Juanbe. Y he escogido un poema de él, de su libro titulado Palabras a estribor. Y el poema se titula Mar. Y dice así. Inquieta buscar el mismo oxígeno que respiras. Te conozco tan de afuera que quiero volverme branquial. Ojalá se me escame algo el pensamiento para poder ver y tocar esas agallas que tienes. ¿Qué experiencia prístina sería eso de tenernos tan adentro, sintiendo cómo los latidos de los peces golpean nuestras sienes con la violencia de la primera vez?